Өссө төгүл үтүө күнүнэн. Бу урут ылбыт эмэгэттээх дьоннор, ыйытааччыктар, онтон биһи аатын хайдах билэбитий да? Биһиги урут эмэгэт ылбыт дьоннор аата суох бэриллибитэ. Ол ону биһиги билиэхтээхпит, утуйуохпут иннинэ көрдөһөбүт. Баһаалыста кэлэҥҥин түүлбэр көһүн дуу, кыыскын дуу, уолгун дуу аатын ким диэний, миэхэ көстөн аас, кэпсээ бэйэҕин, көрдөр диэн көрдөһөн, аны биирдэ эрэ ыйытабыт буолбатах хаста даҕаны. Вот, сорохторго сразу этэр, көрдөрөр кимин-тугун, аатын, онтон сорохторго хас да ыйы быһа. Вот ити сибээстээх эһиги төһө бүтэйгититтэн, төһө аһаҕаскытыттан, вот онон аатын билэ илик буоллаххытынан, көрдөһөн баран утуйабыт уонна холобур түүрбүтүгэр аат эттэхтэринэ эҥин Хоруйан ыйытта эбит буолааччыктар. Мин түүн түһээтим уонна аат эппиттэрин өйдөөн хааллым. Ол буола да диэн ыйытааччыктар. Ону наһаа уустугурдубаппыт диэн охтоох туһаанньыта эмиэ телеграмҥа хаста да хоруйбута. Уустугурдубаппыт, ону хайдах баарынан ылынабыт. Вот.